الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Ибну ГӀатӀаиллагьи ас-Сакандариясул хӀикамазул дарсаздасан 41-абилеб хӀикамалде щун. العجب كل العجب, кинабниги гӀажаиблъи бугила. Нилъеца абулаха цо гӀажаиблъи бихьизабулев чи къварагӀун вугин абун. ГӀажаиблъалаби гӀемералу, живго чи жиндиего живго кӀудияб гӀажаиблъиги вуго. العجب كل العجب ممن يهرب, жив лъутулев чиясдасан, مما لا انفكاك له عنه, жиндие жиндасан, ай ватӀалъи гьечӀеб жоялдасан, ай чара гьечӀеб жоялдасан лъутулев чиясдехун бугила гӀажаиблъи. ويطلب ما لا بقاء له, жинцаги тӀалаб гьабулев вугев жиндие нахъе хутӀулареб жо, معه, живгун цадахъ. فإنها, Къуръаналъул аят ккола гьел церехун арал анбиял-русулазул къавмазулгун ккарал къисаби, لتعمى الأبصار, гьел ругила беразда жал рихьуларел гурила, беразда жал рихьулел ругила гьел, ولكن تعمى القلوب التي في الصدور, гьел ругел гуйла инсанасул, гӀадамазул курмузда жанир ругел, ракӀазда жиб бихьулареб, бичӀчӀулареб бугила гьебин абун. Гьанисан мурад ккола Ибну ГӀатӀаиллагьи ас-Сакандарияс жиб рехсулев вугеб хӀикамалъул, Шурнубияс жиб шархӀ гьабулеб бугеб, ай العجب الكامل, камилаб гӀажаиблъи бугила, من العبد الذي يهرب, лъутулев лагъасдасан, بضم الراء من باب نصر ينصر абун, аб грамматический цинги масъала ккола. أي يتباعد عن ربه, жив жиндир БетӀергьанасдасан рикӀкӀалъулев, лъутулев, الذي لا انفكاك له عنه, жиндие жиндасан чара гьечӀев. Нилъеда лъала гьаб кинабниги дуниял гӀалам Аллагьас жиб чӀезабураб букӀи, лахӀзаталъ Аллагьас жиндир балагьи нахъе бусани жиб гьалаглъулеблъиги, нилъеца церарал дарсазда бицухъе ХӀайюн Къайюмун, ай Аллагь вугила чӀагояв, жинца гьаб кавну кинабго чӀезабурав, жив мукаввин, гьаб кавну жинца бижарав вукӀи халабун, ай гьаб дуниял. Гьелъ рес гьечӀо инсанасе жив вижарав жиндир БетӀергьан Халикъасдасан. Нилъеца цебе бицухъе инсуца гьитӀинаб лъимер хъатине ккведал доб букӀулила ракьалда хӀатӀал тенкезарулеб, жинда ккун жибин эхетун бугеб абун, амма дов инсуца жиб лахӀзаталъ биччан танани жиб гӀудуб речӀчӀулеб. Гьеб ккола махлукъаталъул мисал, махлукъаталъе жиб бугеб, амма гьаб кавнуялъе бугеб мисал ккола Аллагь гӀазза ва жалла жив балагьиялдасан вуссани, лахӀзаталда жаниб гьаб дуниял гӀалам цуяб цуялъ кьабун жиб гьалаглъулеб. Гьелъ нилъеда бихьула чан батӀаяб галактика гьечӀеб, чан батӀаяб дуниял гьечӀеб гьаб ракьалда сверухъги жиб сверулеб, амма Аллагьас жиб-жиб жинди-жиндир хьвадулеб бакӀалда битлъинабулеб бугеб, цуяб цуялдехун тункичӀого, цуял цуялъе зарал гьабичӀого. Гьелъ нилъеда лъазе ккола кагӀан кӀудияв атеист вугониги, гьев атеист Аллагь гьечӀин гъос дагӀба балев жинца бугониги, жив Аллагьасде хӀажатав вукӀи. Гьединанго фасикъчи жив Аллагьасде хӀажатав вукӀи, муъминчи жив Аллагьасде хӀажатав вукӀи, фасикъчи, капурчи кинин абунани, нилъеда бихьула инсанас квараб квен бигьизе кканиги, велъул би лъугьине кканиги, велдасан инсанасе къварагӀулелщинал бидулъ рукӀине кколелщинал жал чиясулъ рукӀине кканиги, кагӀан гъос Аллагь гьечӀин инкар кколеб бугониги, Аллагьас гъосул гъо битлъинабичӀони битлъинищ? Гъосул инкар ккве букӀула бецлъиялъ. Гьединанго лъай гьечӀолъиялъ лъай бугин абун жинца дагӀба балеб бугониги, яги жиндие бугеб цо дуневияб гӀатӀилъиялдалъун, яги цо жиндир ругел хасал мурадал целаздалъун, гъол киналго тӀасаги ун жив Аллагьас гӀумруялъул ахиралда жив гьавидал щибго къуват гьечӀав загӀипавлъун, херавлъун, тату хваравлъун, цинги хвалил мехтел тӀаде щулаго гъосги абула, Карл Маркс Энгельсица абураб киниги может быть Богайин абун. Гурищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Чанги рес гьалда вугев чи вукӀана больницаялде жив вачӀарав, 5 процент коронавирусалъул яги 7 процент. Ва живги вукӀарав божун жиндир гӀарцуцаги жиндир лъай-хъваялъги доб тӀаса инин, ва жив больницаялдасаги щибго гьечӀого къватӀив виччалин абун. Хадуб доб анкьгоялъул 70-ги лъугьиндал, микьгоялъул ункъоги лъугьиндал, хвалил чапар жинда цевеги чӀедал жив лъугьарав доб кколеб гӀанкӀ гӀадинан жиб гьаниса дубе кӀанцӀун, дубаса гъубе кӀанцӀун паникаби жинца ариз. Гурищха? Щай жиндалъан доб гӀарцулги къуват гьечӀеблъи, тухтерзабазухъги сабаблъун жал гьарун гуруго, дару-дарман гъозухъги гьечӀеблъи, ва кинасго анищ мечталъун букӀараб Израилалде, Германиялде нухги къан букӀи, карантин абун, жив лъугьана цинги, кинабго къаркъалаги бухьун, жемун хамица лахӀдуялъул лъулев чиясул мисалалда тӀукӀалъ ине бакӀ гьечӀ. Кида къатӀаги инсан гьеб бакӀалде жив вуссичӀого вукӀулар. ГӀулухъанлъиги хехго тӀасавула, буцӀцӀиги кьураб гӀадинан кидаго цуясухъ даимлъуларо, жакъа гьасухъ, метер досухъ букӀула гъоб имтихӀан хӀалбихьиялъе. БетӀерлъиги кидаго цуго чагӀазухъ жиб букӀуларо, букӀараб анани, монголал гӀан жакъа къуялъ авторитеталда ругел чи рукӀинароан. Гьезда релълъарал цогидалги нилъеда бихьула кинабго тӀасавулев жо букӀи. Гьелъ нилъеда лъази ккола Къуръаналъул аят: «Ва гьува магӀакум айнама кунтум», Аллагь жив вукӀулила нужгун цадахъ гӀелмуялдалъун, нужер тартиб гьабиялдалъун, нужер хал гьабиялдалъун кир нуж ругонигин абураб магӀна. Гьанисан магӀна кколаро Аллагь нилъгун цадахъ ГӀали ГӀумар киниги бакӀги ккун вукӀула абураб магӀна. Аллагь цӀунаги, Аллагьасе махлукъаталъе чӀезарулел сифатал чӀезариялдасан. Гьелъ хъвалеб буго Шурнубияс, цинги Аллагьасдасан жиндир лагъ рикӀкӀалъи гьеб кколила, بأن لا يفعل ما يقربه إليه, жив Аллагьасде гӀагарлъулев жо жинца гьабунгутӀи. مع توارد إحسانه عليه, Аллагьасул рахъалдасан къутӀел гьечӀеб лъикӀлъи гъосда тӀаде бачӀулеб букӀигун цадахъ. Нуеца халабе жакъа къуялда жанив чан чи хвечӀев, жакъа къуялда жанив чан чи авариялде ккечӀев, жакъа къуялда жанив чан чиясул мина бухӀичӀеб, жакъа къуялда жанив чан чиясул нусго батӀа-батӀияб гӀузру унти загьирлъараб, гьеб киналдасаго Аллагьас инсан гӀицӀги гьавун, жиндир рахъалдасан къутӀел гьечӀеб нигӀматазул цӀадги тӀаде базабун инсан вугев заманалъ, жив вукӀине ккеларищ Аллагьасдехун жив гӀагарлъулевлъун, Аллагьасдасан жив рикӀкӀалъичӀого? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, Аллагьасде чи гӀагарлъиги, сахӀихӀияб хӀадисалда жаниб рехсулелдасан ккола, хӀадису къудс жинда абулеб, Аллагьас абулеб буго, жинде жиндир лагъ цониги жуялдалъун гӀагарлъичӀила, жинца жинда тӀад гьабураб фаризаяб жо тӀубитӀи гӀадинаделъунин абун. Фаризаяб жо нилъеца кинха тӀубитӀулеб? Бищунго фаризаял жалазул къиматаб, къадруяб, къиматаб бакӀалда нилъее сайигъатлъун жиб гьабураб, нилъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалъул рукӀиналдалъун гьеб ккола фаризаяб как, кин нилъеца фаризаяб как тӀубитӀулеб? Рукну тӀубазабулищ, шурутӀал тӀуразарулищ, сурду гьитӀинамаха гӀужда балищ, какичуриялъулъ биччаби-хъанти гьабулищ, ругищ нилъ хӀакъикъаталда гӀадатияб куцалъ как бай гурого, Аллагьасеги аварагасеги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасеги бокьулеб куцалъ нилъеца гьеб тӀубитӀулелъун. Ва хадубги хӀадисалда хъвалеб ккола, жиндир лагъ жинде гӀагарлъулевлъун тӀаса уларила суннатал жалаздалъун, жиндие гьев вукьизегӀан, жиндие гьев вукьараб заманаялъ жив вукӀулила гьесул рагӀилъун, рагӀулебщинаб жо гъосда жиндасан рагӀулеб, бихьилъун бихьулебщинаб жо Аллагьасдасан бихьулеб абун. Гьел чияс суннатазулъ тӀаса-масагулъи абизе бегьуларо жив шагьватазде, лаззатазде жив вуссун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, лагъ Аллагьасдасан жив лъути гьеб ккола, лагъ Аллагьас нахъ чӀварал шагьватазде вусси, гьава-лаззаталде русси, жакъа къуялъ нилъер халкъалъухъ балагьидал бихьинал кинал, цӀуял кинал ратӀа рахъизе лъалареб куц буго, дискотекаби, кечӀ-махъан, кьурда къуни, бертаби гьарулаго банкетный залахъ хӀалтӀизарулел вальсал, эмен-вац-вас гӀахьаллъун тӀуритӀулел гьел, гъират абулеб жо умматалдаса тӀагӀун букӀи, цебе яс кьулеб махалъ гӀагарлъи русулъа къватӀибе улеб букӀун батанани, жакъа яс кьулеб бакӀалда гъол рукӀи бахӀаравги бахӀарайги вальсалъ кьурдулеб куцалъухъ балагь. Нилъер умумузе щванщинаб жо жиб букӀана диналда нахъасан щвараб. Цинги горский гӀадат абун, горский гӀадатал рукӀичӀо, горский гъачагълъи букӀана. Горский цинги ха тушманлъи букӀана цо русу цо русда тӀаде кӀанцӀун. Горский жагьилият букӀана. Горский зулмаби рукӀана, сунца нилъер умумул гьарурал дол лъикӀал берцинал тӀабигӀатал ругеллъун гьел гьаруна диналъ. Гьеб дин нилъеда кӀучараб заманалъ Аллагьас нилъ гьаруна нилъергун напсазул амру иш нухда тӀамун бажаруларелъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ Аллагьасдаса лагъ лъутун, жив лахӀзаталъ, секундалъ, сундулъго Аллагьасде хӀажатавги вукӀун вугеб хӀалалъ, гьеб ккула лъути шагьватазул нухазда, гьаваялъул нухалда жив хадуве. Гьеб бугила хӀакъикъаталда инсанасул ракӀ бецлъи ва Аллагь жинда лъангутӀи, жив вукӀиналъе гӀоло жинца хӀакъикъат нахъе рехун, лъикӀаб нахъе рехун, учузаб къимат гьечӀеб жинца бусаравлъун, жакъасеб къуялъ дол цере арал умумузул лъикӀал гьал хадур рачӀулел нилъер наслабазда релълъун, нилъеда релълъун. وآثر الباقي وآثر الفاني الذي لا بقاء له على الباقي. Ибн ГӀаббадица хъвалеб бу шархӀалда, гьел ругила жодоца цинги нахъе хутӀулареб жо, нахъе хутӀулеца хисун бусарал, гьезие хӀакъикъияб бихьиги бичӀчӀиги букӀараб анани, жал рукӀизе рукӀанила дов Муса гӀалайгьиссаламасул сахӀаратазда релълъун, жодое хӀинкъи кьезе лъугьараб заманаялъ ФиргӀавница, цинги гӀакъуба-гӀазаб гьабизе живги лъугьараб заманаялъ, жодоца гьесул гӀакъуба-гӀазабалде кӀвар кьечӀеб миллат тӀамичӀеб, жал чамасдакил гъутӀбузда ран хвезаруниги гӀакъуба кьуниги жодоцаги абурал Аллагь сурату ТӀагьаялъул 72-абилеб аяталда рехсухъе: «لنؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا». Нижеца мун тӀаса вищизего вищиларила нижехъе бачӀараб хӀакъикъияб битӀараб гӀаламаталдасан, ай Муса гӀалайгьиссаламасдасан, ва гьесухъе рещтӀараб вахӀюялдасанги, ва гьединанго жал жинда рижараб жуялдасангийин абун. Гьел ккула гӀадамал Аллагь жодор рекӀее нур байкьурал гӀадамал. Гьелъ Дагъистаналъул халкъ, Кавказалъул халкъ батӀалъи гьечӀо нур барал ругищ гьечӀищил абун, керен бухиялдалъун лъаларо гъол лъала, жодоца Аллагь разилъулеб жо гьабиялдалъунги гьабунгутӀиялдалъунги, шагьаватал жодоца теялдалъунги тунгутӀиялдалъунги, хӀарамаб жоялдаса жал рикӀкӀалъиялдалъунги рикӀкӀалъунгутӀиялдалъунги, цоцазда гьарулел зулмаби жодоца теялдалъунги тунгутӀиялдалъунги, гьелдалъун кьула нилъее къиммат, кӀалзухъ балагьун къиммат кьулар. КӀалзухъ балагьун кинавго чи ватула, авараг вугодай гьавилан ккарав. Гьелъ нилъеда лъала хӀалтӀухъ балагьун кьулелъидал къиммат, хӀалтӀухъ балагьун кьулелъидал харж, хӀалтӀухъ балагьун кьулелъидал гъов чиясе цӀарец каб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьелъ жодоца тӀаса бищи бугила, Аллагьасдасан лъутиялъул магӀна щибин абунани, нахъе хутӀулареб жо ва гьува дунъя. Бищун сурукъав чи щив ккула? Бищун сурукъав чи ккула гӀумру гъурщида хадув арав чи чанил гьведул гӀадинан, жинцаго гъоб ккуниги кколареб, ахиралда щибго гъолдасан пайдаги бусичӀого вуссун лахӀдуялъувги лъурав, гъуни каказулги бугев жинда тӀад, гъуни закаталъулги бугев жинда тӀад, гъуни зулмабазулги бугев жинда тӀад, гьеб кинабго гъуниги бусун лахӀдуялъуве улев чиясдаса янгъизав чи вукӀизе рес бугеби? Кидавцин гьечӀо. Дагьал къуябазулъ гӀулевищха цо мискин чиясда цевесан хирияб машинадалъун аниги? Дагьал къуябазда жанив багьа тӀадегӀанаб папахалъун жив аниги? Дагьал къуябазда жанив гъос, цо дагьал къуял муцӀал цо гӀатӀида мина ватаналда баниги гӀулебищ? Амма досул ахирияб сафар мискинасулги, мискинасулги, мискинасдасаги янгъизаб куца живги ине букӀун бугеб хӀалалъ. Гьев чи балагьизе ккола, жинца гьабулеб уравнениялъул ахиралде щибдай гьалъул бачӀулайин абун гьесда абула цӀудуравинан, гурищха? Амма жинца гьабулеб задачаялъул ахир щиб бачӀаниги ургъел гьечӀев чи ккула, гӀисин лъимал гӀадин мелги бусун доскаялда хӀунщал цӀадулев чиясул мисал, гьесул гӀакълу букӀизе рес бугеби? ГӀакълу бугев абун ккулаго гъосда релълъаразда. Кинал? РакӀ беццазда, гъозда ккула, амма гӀукъалазда аскӀого гӀакъилавлъун вукӀулар. Ва кулла шай сива Аллагь, гьединанго Аллагь гуребщинаб жуги, гьеб те бугила, би ан юкъбила гӀала шагьаватигьи, цинги, ай тӀалаб гьаби бугила нахъе хутӀуларебщинаб жуха дуниял Аллагь гуребщинаб жуялде вуссиги бу, гьеб бу Аллагьасдасан лъути. Би ан юкъбила гӀала шагьаватигьи, жив жиндир шагьаватазде вуссун. Ва яттабигӀа шайтӀанагьу ва гьавагьу, жив жиндир гьава шайтӀаналда нахъги живун. Ва ма алтӀафа ма къила лиман гьува мин гьазал къабил, цӀакъ берцинал рагӀаби ругила гьаб бакӀалъулъ жал абурал, тафна аллазаизу, лаззатал фаналъулила, я ман нала шагьватагьу, я гьев чийила жиндие жиндир шагьват щварав. КагӀан, кутакал шагьватазда, лаззатазда вугониги, рии индал гъутӀбуздасан пихъ тӀагӀулеб киниги, тӀамах гӀудубе гъунулеб киниги, гъветӀалъ жиндирго тӀабигӀат хисулеб киниги, инсанги лъугьула, жив гӀулухъанлъиги тун херлъиялде индал, жив къуйдаса къуйда жинца пайда бусулел рукӀарал лаззатазде мугъ кьулелъ. Кваналев вукӀун ватани желудок унтаравлъун кванилукъ. Цинги гьекъулев вукӀарав ватанани нусго батӀа-батӀиял унтаби загьирлъун, гьелдаса цӀуни гьабизе кколевлъун. Ихтилат-кепалда вукӀун ватанани, ихтилат-кеп шагьваталъул къуват тӀаса аравлъун. Гьелъ рес гьечӀо, жинцаго лаззатазде дуниялалъул рукъуго мугъ рехичӀогоцин дуниял тун инегӀан цевего. Гьелъ абулеб ккола шагӀирас: «Тафна лазаизу я ман нала шагьватагьу», ле, гьев чийила жиндие шагьват щварал лаззатал фаналъула, тӀасавула, я ман нала шагьватагьу минал магӀаси, гӀисяназдасан жиндие шагьват щварав, ябкъал исму вал гӀару, исмуги мунагьги гӀар, ругьубги нахъе хутӀулила. Табкъа гӀавакъибу суин ла инфикака лагьа. Дол дуца гьарурал дол квешлъабазул ахир нахъе хутӀула къутӀел гьечӀого, ла хайра фи лаззатин мин баъдигьа нару. Гьеб лаззаталъул щиб пайдайилеб бугеб, пайда гьечӀила жинда хадуб жужахӀалъул цӀа чиясе бугеб. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гӀакълу бугевги гьечӀевги чи лъала, Аллагьасдехун жив улевсухъ балагьунги, Аллагьасдасан жив лъутулесухъги балагьун. КагӀан гӀадамаз гӀакълу бугевлъун цо чи рикӀкӀаниги, меседалдасан, жавгьаралдасан лъутулев чи гӀадамаз гӀакъилавлъун рикӀкӀули дуниялалъул рукъу рикӀкӀулар. Жакъа месед жавгьар щиб букӀинеб, лагъ жиндир Халикъ БетӀергьанасдаса лъутиялде данде ккун. Дов жавгьар якъут гъосие гьабуравги Аллагь вукӀун дуниялалъул рукъу довижиялъе цинги ватизавуравги Аллагь вукӀун, кинабго Аллагьасул хъатикьги букӀун, жиндир Халикъ БетӀергьанасдасан лъутулев чиясулги гӀакълу букӀуларо, гъосда релълъараз гъов гӀакъилавлъун ккуниги, гъосулъ гӀакълу букӀулар. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккола: «Ва мал хӀаятуд дунья илла матагӀул гъурур». Дуниялалъул буцӀцӀи-фан гьеб гьечӀила чи гуккулев жо гуруг. Чияс гъоб гьабила, сабаб букӀи халабун Аллагь разилъиялъе жинца гъов василалъун, нухлъун кквезе, амма гъаялъун жинда гъоб ккарав чи цӀудурав гьев вукӀинищ? Мисалалъе бусани, цо чи вуго хьагил ургъалида гӀумру инагӀан, гъосда ккун буго хьагин гъаятин абун. Жаниб гьанги белъичӀунани, хинкӀалги гьаричӀуни, жибго хьаг гъос ккули? Кколаревлъидалха. Гьелда гурелъун вуго гӀалимчиги, гӀумру ине буго цо гӀалимчиясул, мисалалъе бусани, цӀалулев, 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 я гӀамал гьаби гуро, я жинца малъи гуро. Гъосул мисал щив вугеб? ГӀумру ине вуго чиясул цӀулал устар абулев, мастерасул гӀащтӀи къачӀадулев, гӀущтӀул гӀуркь берцинабулев, гӀущтӀул узор гьабулев, чӀухӀизабулев, гъола батӀа-батӀиял цӀарал надписал хъвалев, амма гъоб гӀащтӀиялъ гьабураб щибго пайда гьечӀо. Щиб гъоб гӀащтӀиялъул къимат букӀине, букӀизе рес бугебиле? ГьечӀеблъидалха. Гьема гъов хвараб махалъ абизе ккелаха, гьесда цадахъ гьаб гӀащтӀиги хванин абги букъейин хабалъин абун, алъги эсго гьабичӀеб гӀадин щибин алъги ани букӀун гьабилеб гурищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гъаят щиб жо, васила щиб жо, нух щиб жо, цель щиб жо, гьеб нилъеда батӀа бахъизе лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, кинабниги жо, Аллагь гуребщинаб жоха, инсанас жиб тӀалаб гьабулеб. ГӀелму букӀа, гӀамал букӀа, жакъ кӀудулъи букӀа, буцӀцӀи букӀа, хӀал букӀа, гьеб кинабго жо, гьеб бугебго инсан беццавулеб жо, жинца гьелъулъ хӀакъикъияб куцалъ Аллагь разилъи тӀалаб гьабичӀебгӀан заманаялъ бичӀчӀулев гури, гӀелмуялъ цӀакъго цӀакъ чи беццавула. ГӀелмуялъха, гӀелму щванагӀан байбихьула до машинаялъул, до камера пунцӀулеб гӀадин гъов чи пунцӀезе. Гьебмахалъ къварагӀула гъоб камера пунцӀулеб бакӀалда вулканизациялда аскӀоб букӀула, давление измеритель абун жо чӀван гъоб камераялда гъолъул давление рекъезабулеб гъоб кӀанцӀечӀого букӀине гурищха? Букьани гъолда нуеца шайихилан цӀар лъе. Букьани нуеца гъолда камера, цинги ха давление измеритель абун цӀар лъе. Букьани гурони дуца гъолда кӀанцӀе гьукъулеб жуйилан цӀар лъе, цӀаразабараб жо бугеби? ГьечӀо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, жагь кӀудулъи букӀа, буцӀцӀи букӀа, хӀалал букӀа, хӀалал чӀарав гьавизе лъугьулев вуго. Цо гӀемер руччаби рачулев цо мурид Меседиласул МухӀаммадида аскӀовеги вачӀун, къуддиса сирругьу, аскӀовеги вачӀун хӀалазул бицизе лъугьарама дос абун буго, руччабазул чахьалги къакъа мукӀулеб жо гуринаб хӀалал бугейилан бичӀчӀулев гури. Чанги чи вуго щетӀаца хӀалал гьарурав, илагьиял абун гъол ккарав гьабичӀулев гури. Гьелъ гъомахаги давление измеритель къварагӀула лъазе букӀизе гъоб кинахун ругел хӀалал ругищил. Гьелда релълъараб гӀеме-гӀемераб жо букӀула нилъеца нилъер къаркъалалда тӀад гьабизе кколеб. Хадуб Шурнубияс хъвадулеб бу: «وهذا إنما يكون من عمي البصيرة التي هي عين القلب». Гьаб нилъеца бицараб жо бихьиги бихьунгутӀиги гьеб букӀила, гьеб букӀулила рекӀел бер бецлъиялдалъун, حيث استبدل الذي هو أدنى, гъовгила жинца тӀаса бищаравлъун гӀудубегӀанаб, بالذي هو خير, лъикӀалдаса тӀаса бищарав гӀудубегӀанав, وآثر الفاني على الباقي, жинца фаналъулебги тӀаса бищарав нахъе хутӀулелдасан. فإنها Ай аяталъулъ бугеб «فإنها لا تعمى الأبصار» абураб «فإنها», ай القصة والشأن, иш аяталъ ишара гьабулеб бугеб, وجملة «لا تعمى الأبصار» абураб, ай гьеб инсанасул бер гурила бихьулареб бугеб, خبر مفسر لها, гьелъие баян гьаби бугила, ай цинги ха рекӀел беразда бугила бихьунгутӀин абун. ХӀакъикъаталда гьебги бу. Берда цебе букӀула чиясе чанго мисал русулъ цинги лъугьараб, досие долъул щибго бежаб-белъи букӀуларо, добго нухда дов ине вукӀула, довго дун кӀиниве ккезе. Гурищха? Русулъ гьитӀинаб бугониги, цӀудурав гӀакълу бугев чияс гӀемераб лъугьа-бахъи букӀула, жиндие жиндир нух битӀун ине къварагӀананихъ букӀула гъосие. Амма гъолъухъо балагьулев вугони материалистал киниги тӀабигӀатин абун, сабабин абун, цоги-цогидал нусго батӀа-батӀиял куцаздалъун тӀасана хун хӀакъикъаталда жаниве инчӀого, досие доб гӀибрат халабилъун букӀизе рес бугеби? Нилъер мисалалаха, коронавирус ккедал Китаялдасан бачӀунагӀулила, доб щибилагоха биччанагӀула, дубасан бачӀунагӀула, вертолетас щванагӀулила, нусго батӀияб доласан бицулареб жо букӀичӀо. Амма нилъер квешал гӀамалаз Аллагьас тӀаде тӀамураб балагь буго, Аллагьасде руссизе кколайин абурал чанмалха рукӀарал. Гурищ вугев? Нилъеда ккана гъоб маскаца нахъ чӀвадулебин. Нилъеда ккана гъоб цуги-цуги жоялъ нахъ чӀвадулебин. Аллагьасе цо жо цо чиясулъе ине букӀанани, доб я маскаца доб кколаро, я къадаца доб кколаро, Аллагьас долъие асбабал рекъезарула, бичӀчӀулев гури? Асбабал рекъезарула. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола нилъ Аллагьасде ине кколеблъи, Аллагьасдаса лъутун нилъее талихӀ букӀулареблъи. Коронавирус бачӀараб маха цӀакъго цӀакъ рекъарал рукӀи Аллагьасде лъутизе. Нуца халабе гьитӀинаб лъимер эбелалъул кверчӀенги ккун улеб, эбелалъул кверчӀенги биччан цо лъабго-ункъо метраялъ дубегӀан хутӀараб маха гьве бихьаниги, цо кӀудияб кету бихьаниги, хехго лъутизе хӀаракат бахъула эбелалда аскӀобе. Гурищха? Гьел жакъа ругел гӀадамазул гӀакълу гӀемерисезул агъаб лъимадасаги дагьаб бугин абуниги мекъса ккелар. Нилъ лъутанищха коронавирусалъ Аллагьасде? Машгитахъ мухъал цӀикӀкӀанищ? КакӀал мухӀкан гьабулев чи гӀемерлъанищ? ХӀалал-хӀарамалда гьоркьоб тавба абун чи вуссанищ? Рибаялъул процентал гӀадамаз танищ? Суал кьезе бегьиларищ? Хурив Муса, Муса хурив, добгу, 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 лъугьараб жо щибго гьечӀо. Цинги, балагьал нилъедаса рурхизе Аллагьасеги бокьун гьечӀо, нилъер гӀамал халабун Аллагьасде руссизе нилъееги бокьун гьечӀо. Гьеб маха рукӀине кколаха тамихӀалъул къуразда жанир цо сезуялдаса цоги рахъалде туснахъалъув, гьаба рахъалдаса доба рахъалде, доба рахъалдаса доба рахъалде, ахиралда ав Камчаткаялде щун ватизе гурищха? Камчаткаялде. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо, нилъер умумул щвараб гӀеларищ дуре? Нилъ щвезе кколи дуре? Кколарелъидалха, дол нилъер умумулги гӀадада щварал чи гуро дуре ругел. Дозул заманиялъги гьадиналго мунагьал, мункаратал гьариялъ, гӀамма балагьалъукье лъикӀалги ккун, киназдего тӀаде балагь рещтӀун ккана дол дуре. Щай цо русулъ гӀисян цӀикӀкӀараб махалъ Аллагьас гуру доб русда тӀаде балеб бугунани, цо вали-шайихасул рукъ отдельно цӀунун букӀули дуба? БукӀуларелъидал, балагьалъул киналго гӀамлъул. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Хадуб хъвадулеб буго Шурнубияс: «وفي الآية إشارة إلى أن عمي الأبصار». Дол загьириял беразул бихьунгутӀи биннисбати лигӀамйил басаир, рекӀел бецлъиялде данде ккун, калла гӀамйи, цинги бецлъиго гьечӀеб гӀадинасеб жо бугила. Бищунго опасный бугила рекӀел бецлъи. فإن عمي الأبصار إنما يحجب عن, цинги عن المحسوسات. Гъолъ нахъ чӀвадулебго бихьулел жалаздасанха, беразул бецлъиялъ чиясда жал рихьуларила. الخارجية, къватӀибе хун бугеб. وأما عمي البصائر, амма гӀадамазул рекӀел басираталъул бецлъи, ай عيون القلوب, рекӀелха беразул, فإنه يحجب عن المعاني القلبية, рекӀел магӀнабасан, والعلوم الربانية, Аллагьасул рахъалдасан рачӀунел гӀелмабаздасан, гӀибрат хал гьабиялдасан, бичӀчӀи, идрак нахъ гӀунтӀиялдасан нахъ чӀвалил. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб ккола Суратул АгӀрафалъул 7-абилеб аяталда: بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس, жинца рижанила жагьаннамалъе гӀемерал жиназдасанги инсаздасанги. Киналха гьел? لهم قلوب لا يفقهون بها, гьел ругила жодое ракӀал ругел гӀадамал, жодода щибго бичӀчӀуларел бецал, ولهم أعين لا يبصرون بها, бералги ругел бихьуларел. Загьириял берал гурелха, ай магӀнавиял берал ругел, цинги бихьуларел. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. АбулхӀасан ГӀали Аш-Шазилияс абулеб букӀараб ккола, инсанасул басират бецлъиялъе лъабго жо бугил. Цо бугила жинца лугбал риччан те гӀисяналъулъ. Жакъа къуялъ нилъер заман гьеб буго. КечӀ-макъа нилъеда гӀисянин кколаро, дуранир интернеталде балагьулаго ясазухъ, цогидазухъ доб гӀисянин кколаро, гъибат-бугьтан абулаго доб гӀисянин кколаро. Гьединанго къасе нахъасалъизегӀан чӀанда хъурулаго рукӀула гӀулухъаби радал рогьалил какде рахъизе кӀоларуго, жодода букӀун лъалебги букӀун как гӀуждаса улеблъи, гъоздо гъоб гӀисянин кколаро. Кколищха? Кколарелъидал, жакъа нилъеда мунагь мунагьин кколаро. Гьеб заман бу гьаб заман, лугби бокьухъе риччан те. والتصنع بطاعة الله, Аллагьасул тӀагӀаталдалъун тасаннугӀ гьаби, хӀазе лъугьи, гӀалимавлъун хӀазе лъугьи, вали-шайихлъун хӀазе лъугьи, цоги-цогидал хӀалал рачӀаравлъун хӀазе лъугьи, цинги цо макънал гьабун, цин Къуръан цӀалулаго ракӀ бекаравлъун хӀазе лъугьи, гурищха? Цо хӀал бачӀаравлъун гьавизе лъугьи. Гьаб заман буго артистазул заман, артистазул заман. ХӀакъикъаталда нилъер макияжалъухъ балагьун цебего халифат букӀизе кколаан исламалъул. Доб нилъер макияж гьуркьу-гьуркьуб динияб цӀад банщинахъе чурунги ун, хӀакъикъат загьирлъун хун буго кинабго жо. والطمع في خلق الله, Аллагьасул халкъалъулъ хьуллъе, хьуллъех. Нуеца хал гьабе, жакъа нилъер гӀадамазул хьулаллъе руго, пуланав хӀакимасде довле жодор чи вугила, хӀаким гьанже русдае кумек гьабизе вугила, как будто Аллагьасда вахъизегӀан гъоб русу рехун тун букӀараб киниги, ва цо-цогидал гӀемер-гӀемер жо букӀула. ГӀемер-гӀемер жо букӀула. Гьаб заман буго гӀадамазул иман асбабазде цӀикӀкӀун гӀадамаз лъулел заман. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас гьаб хӀикамалъул шархӀ гьабулаго рехсулеб ккола, мунагьал чурав инсуца жиндие бицараб къиса бугила, цо чи динияб хӀалтӀи сабаблъун цо русулъе ине ккун. Дова вугеб махал, жиндирго хӀалтӀи гьабулев вугеб маха, доб бакӀалъул имамги аскӀов вачӀун абун буго гъосда ха, дур цинги ха хӀажалъи лъица ха тӀубалеб, дур цинги нафакъа лъица кьулеб гьадов. Ас абун буго жиндир гьеб тӀубазе чи вугин, тӀубазе чи вугин. Цо къуя цӀехун мун, кӀиабилеб къуя цӀехун мун, лъабабилеб къуя цӀехун мун, ункъабилеб къуялъ ас абун буго, гъов халалъун ккараб маха цо ягьудиясда жиндир хӀал лъайдал, дос тӀубалин жиндир кинабго, дос тӀубалебги букӀун. Гъос абун буго гъов имамасда, живин абун буго, хьулалда вугин дуда хадуранщинал какал рецӀиялда, гьедагӀан гурони Аллагьасде игӀтикъад гьечӀо. БичӀчӀулеб гури? ГьедагӀан гурони, وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Гурищха, ракьалда тӀад цони хьвадулев жо гьечӀила, ракьалда тӀадха, Аллагь жиндие ризкъи чӀезабун гурого. Нилъ Аллагьасдаса лъутараб махалъ, Аллагьас нилъ гьаруна щибго хъатикь гьечӀеб махлукъаталде иман лъураллъун, нилъер хӀаваижал тӀуралареллъун. Гьаб кабинеталдаса доб кабинеталде ритӀула доз, доб кабинеталдаса гъоб кабинеталде ритӀула, гъоб кабинеталдаса доб кабинеталде ритӀула, кисине бугебщинаб жоги нахъе босун биччараб гӀункӀкӀ гӀадин, дова калидоралъуса къватӀив вачӀула гъов цо кӀиго хӀал бугес нахъа малги лъун. Ще, нилъерго гӀамал нилъедаго релълъараб. Нилъерго гӀамал нилъедаго релълъараб. Гьаниб нижее абизе букӀаралсан ккола, гӀадамал лъугьула тухтерзаби какизе. Озила гӀарац босулила, гьаб гьабулила, доб гьабулила, лъикӀ гьабуларила, гьабила, добила, бусурбабазул наслабила. Ле, битӀараб буго, гъол тухтерзабазда гӀайибал чӀвазегӀан гъуреб больницалде регизе улезда лъазе ккеларищ, ункъоги, щуги, анлъуги чи вукӀулев палаталда жанив щугояс как балареб маха жодода тӀаде Аллагьас забаниятал гурого рахӀматалъул малаикзаби тӀамуларелъ. Лъазе ккеларищ? Ккеларищ лъазех? كما تدين تدان, дуца абухъе дуеги гьабула, дур Халикъ БетӀергьанасе мун хӀалихьалъараб махалъ, къадарлъараб маха, инжитлъараб маха, Аллагьас дуда тӀаде щал тӀамиле забаниятал гурунан. Гьел ХӀасан устарас хъвадулев вуго, къуддиса сирругьу, мактубатазда жаниб, ахир къиямасеб къуялъ Аллагьасул малаикзаби ругила забаниятал абун, рахӀму Аллагь жодолъ бижичӀел, квешал гӀадамазда тӀаде тӀамулев гьваби гӀадинас. Дуниялалъул рукъугила Аллагьас лъикӀал гӀадамазда тӀаде квешал тӀамуларила, ахираталъул рукъу лъикӀазда тӀаде дол забаниятал тӀамуларе киниг. Жакъа къуялъ нилъеца дол цугидазда гӀайиб гьабизегӀан нилъ рукӀине ккола цин нилъ, Аллагьасул рагӀият, халкъ, нилъ ругищ Аллагьасе мутӀигӀлъун, мутӀигӀаб куцалъ? Нилъ Аллагьасе мутӀигӀлъичӀеб маха Аллагьас нилъеда тӀаде рахӀму бугел тӀамилищ? ТӀамуларелъидал. Гьеб Аллагьас ракьалда лъураб закон, къанун буго гьебха. Гьеб лъикӀал чагӀаз назмабазда жанибги хъвалеб гӀакълу бугев чиясеха. Цинги квешал тӀаде тӀамун нилъ зуриларилищ, зулму тӀаса улеб гӀамал гьечӀелъул? ГӀамал букӀиз кколаха, гурищ бугеб? ХӀаким лъикӀав къварагӀанани, халкъ лъикӀаб букӀиз ккола, гъозор кьусанлъа гъов вачӀулев. Врач лъикӀав вукӀизе кканани, халкъ лъикӀаб букӀизе ккола, гъозор кьусанлъидал гъов вачӀулев, зудус гӀодов цуниги вачӀуларо. Цинги бокьараб рахъ лъикӀаб букӀизе кканани, кинабго нилъедаго бараб буго. Аллагьас нилъее бичӀчӀи кьеги гьелъулъ. Гьелъ чара гьечӀо гӀадамазе диналдасан. Диналдасан. Диналдаса чи рикӀкӀалъанагӀан гъоб бацӀил кӀаливе ула. Инсияб рахъ букӀа гъоб, жинияб рахъ букӀа, жундузул рахъ букӀа гъоб. Аллагьасде чи гӀагарлъанагӀан жив вукӀула Аллагьасул цӀуниялда гъуркь вугев чи. Аллагьасул цӀуниялда гъуркь вугев чиясдехун щибго жо хъватӀуларо. Нилъее мисал буго 25 суналъ вагъарав имам Шамил. Имамлъун вищулеб маха жинда букӀараб 18 гӀадинасеб хвалил ругъун, заражение ккечӀев, Аллагь жив цӀунарав, жиндирго бетӀерлъуда 25 сун церехун рукӀарал имамзабигун цадахъ рикӀкӀаниги 35 сун, цинги спирт букӀичӀеб, цуги-цугида йодал рукӀичӀеб дов заманиялъ, медицинский жакъа хӀалтӀизарулел жал рукӀичӀеб, гьеб кинабго гьечӀониги Аллагь жив цӀунарав. Гурищха? Нилъер жакъа къварагӀун буго Аллагьасул цӀуниялде ине. Гуру цӀад балеб маха цӀудурав чи тӀукъуда гъуркьеве ккерула. Генуб нижеда бихьула магӀарухъевлаго бухӀун бакъ щвараб махалъ гӀачи рукӀула туннелалъуго чӀунха, гьугьмула бакӀал. ГӀачиязда гӀакълу гьечӀел гӀадамазда тӀаде Аллагьас гъозда релълъарал гӀачи гурони гӀадамал тӀамизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Бокьаниги, бокьичӀониги диналде рачӀизе ккола. Гьеб ккола витамин С. Нилъеда бихьана коронавирус ккараб махалъ интернеталда бачӀараб цо-кӀиго рагӀи халабун, занжебел кибахун букӀараб, ражи перщулебго букӀичӀо вирусал чӀваз. Вирусал чӀвалев чи Аллагь вуго. БитӀулевги Аллагь вуго. Гъов сабаблъун гьабулевги Аллагь вуго. Сабаблъун гьабуларевги Аллагь вуго. Киналго Аллагьасде руссанани къасе руйзегӀан Дагъистан батула алжаналъуха. Дагъистан алжаналъул ракь бугебищ, алжаналъул ракь бугебищ? БетӀер гӀадал гьабула. Данный момент Дагъистан буго мусоралъул ракь, гъуна-гъуна мусоралъул бугули. Алжаналъул ракь букӀиз ккани щиб къварагӀулеб? «Ва нистагъфиру раббакум», нужеца нужер БетӀергьанасдаса мунагь чури тӀалаб гьабунани, «сумма тубу илайгьи», нужев Аллагьасдеги руссанани, «юматтигӀкум матагӀан хӀасанан иля ажали мусамма», Аллагьас нужее рахӀатаб, гӀатӀида магӀишат гьабизе бугила, риикьин рекъараб, хасел рекъараб, гуруялдаса гӀицӀаб, мусор букӀулареб, вот вам рай. Гурищха? Гьеб буго алжанха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, алжан бугищ гьечӀищин дагӀбадичӀого, алжан гьабизеха. Гьеб буго жакъа къварагӀараб жо, нилъеца нилъер тема гьаниб толеб буго, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.